Uyikhabile ibhekile umninawe wam. Bamgwaza ngebhozomqolo, bamxabela ngezembe egxalabeni, bamhlaba ngomkhonto entliziyweni. Igazi lakhe lalibhobhoza ngokungakholelekiyo, lixelisa igazi likaYesu exhonywe emnqamlezweni. Uluntu lwalujongile, olunye lwalumangazekile. Mna ndandingakholelwa. Zange kubekho onqandayo, zange kubekho namnye onosizi. Basuke bamjonga encwina kalusizi. Watyholwa ngokubulala, kanti ngelakhe bezama ukunceda umntu osele segwaziwe, nto nje kwabonwa ibhozo esandleni sakhe. Zange bamphe ithuba lokubhodla athethe, basuke bamfaka icephe emlonyeni, basuke bamfaka isiziba emlonyeni. Wenziwa inkawu edliwilila. Eso sihelegu soze ndisilibale. Engqondweni yam yohlala inkenteza loo ntlungu. Ndawuva umphefumlo uphuma, wayikhaba ibhekile, wayibeka inqawe, wanabela uqaqaqa kweli kanye ngosuku lwakhe lokuzalwa. Endaweni yokuba sibhiyoze usuku lwakhe lokuzalwa, kwasuke kwaziinyembezi. Enjani yona intlungu! Umninawe wam waba ngumditsi netyheneba elalini. Sasithiyiwe elalini sibizwa ngamagama, utata zange akwazi ukusibamba ngeenkophe. Wona amapolisa afika sele ipatyalakile ibhobhile. Ndasibona ngaloo mini ukuba isisila senkukhu sivela mhla kugqithayo. Ndayibona ngaloo mini ukuba inkungu ilala kwiintaba ngeentaba. Ndayibona ngaloo mini ukuba impanda ibulawa ngabamelwane. Sona isiziba siviwa ngodondolo. Kunanamhla eso sihelegu sosikhohlakali sikhululekile sidla amazimba, ekubeni umninawe wam ebulewele isenzo angasenzanga. Kuthethwa inyani xa kusithiwa iinyembezi zomntu aziweli phantsi, kungethemba akungayeza. Isihlangu siviwa ngumniniso ukuba siyaluma. Isilonda siphola ngothunukwa, usana lithula ngobelekwa. Ngoko ndithi kuni, inxeba lenye indoda lihlekwa, impuku ayivalelwa nenkunzi. Basemagunyeni nani mzontsundu, phuthumani ubulungisa, ningathuli kusonakala, ningopheli ngaphakathi. Hayini, hayini mawethu, esi sisikhalo sembongi. Sicula undonzakele, inene madoda sabelani. Ndiyimbongi yosiba, ndiyiloo ntyatyambo ethandwa ziimbongi.